Faafetai i le Atua ua tatou aulia foi lenei aso fou. I le tafeaga a le nuu o le Atua, o le mafuaaga lena na masani na tagi ai le perofeta lea o Ieremia, ona o le manatu i puapuaga ua oo i ai le nuu ona o le o le nuu o le nuu o le Atua o le faalogogatata ia o tagata. La e fai ai le tala lena a Ieremia faapea e o le mea foi lea na toe manatu i ai, o le alofa o le Atua e fou i taeao uma. Tusa e ese le alofa e alofa mai ai nei, o le isi foi aso lea e muamua e ese foi. E alofa mai lava, e fou lava lona alofa i taeao uma, aua e le liu, e le suia lona agalelei ma lona faamaoni. Ou mafaufau lava i nei taeao i le fesili a le Atua na fai ia Kaino, po o fea o i ai Apelu. Ia, ae fai mai le tala a Kaino ia, ia o pea o au se leoleo o lou uso, o au se leoleo o Apelu. Ae o le tala la a le Atua lea ou te fia faailoa atu. Fai mai le Atua, o la e tagi mai le toto o Apelu i le eleele. A o le tala la a le Atua na fai ia Kaino faapea, ana e amio lelei, e te le maua ea le fiafia. Amene. A. So se tagata amio lelei ia, o le amio lelei tusa o le amio atua. A e amio le amio atua, e leai ma se mea e faafetoa ia lou fiafia. Amene. A. E te fiafia faasoloatoa lava. Ae avea foi nei avanoa e faatalofa atu ai ia te outou le aiga o le Atua, e ala ona tau tatou o le aiga o le Atua, ia ona e fai mai ia le tala a Ioane, o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia, ave ai latou ma fanau, a, sao, ave ai latou ma fanau a le Atua. Lona uiga la, o tatou, ua uma ona adopt tatou e le Atua. O le tele ia o tamaiti e adopt mai e latou matua foi lea mai Samoa, a omai nei o le faalogogata ia solo. Leaga a ka adopt ina le tamaititi, e le o se mea na ona sau e oo mai ai i inei i Niu Sila, ae ua ia te au foi le vaaiga, amene, a, o lena atalii po o le afafine, ina ia ola e usitai e tusa ma mea ia ta te manao e ola ai lona olaga, e manuia ai. Faapena foi la tatou i luma o le Atua. Faafetai ai i le Atua mo i o i ai nisi o feagai ma mai foi i lenei taeao. Ia, ae faafetai i le Atua. E le mafai ona suia o le isi mea, ia, e i ai lava le Atua i so o se mea. Po o fea lava tou te i ai, e i ai lava le Atua. Ae o le a fai le tatou tatalo, ia, fai lea o le tatou mataupu. Matou fiafia lava i lenei aso fou. Matou lagona pea le le tuulafoaiina o i matou e lau afio. Matou ola foi ina ia viia oe lo matou Atua le ou le viiga, e ou le mana ma le malosi uma. E leai lava se mea e lilo i lau afio, matou te le tau faamatala atua i matou ia te oe, aua o oe o le Atua na e faia i matou, e te silafia lo matou nonofo i lalo ma le matou tutū i luga, e te silafia mamao mai o matou manatunatuga. E i ai nisi ua le o lava mai lenei aso, ia ona ua le malosi le tino, ae faafetai i lau faamalologa ua uma ona e saunia le faamalologa mo i matou e ala i lou alo o Iesu. Fesoasoani mai a o matou faalogo i lau upu, ina ia faatamaoaigaina i matou uma lava taitoatasi, ina ia maua lo matou malosi ma le ola usitai ma le fiafia e auauna pea ia te oe. Ia natia o matou tagata, a ia faaalia oe lo matou Atua silisili ese, ona o Iesu ua matou tatalo ai. Amene. E sui ifa lau tusi le muamua Timoteo. Muamua Timoteo muamua. Ia, e fai lava si umi foi, ae lea o le a fuafua atu lava. Te iloa foi e le o se mea leaga lena mea. E ala ona leaga ona ua tatou le lavava. Ia, ae o le taimi lava foi e aumai le agaga ua lava, ia ua lava foi. Ae ia maua e tatou se mea lelei, se mea aoga e ala i le upu a le Atua. Tele taimi ou te nofo ai ma ou mafaufau i le tala foi lea a Iesu sa fai i lona ausoo o ia o le ala, o le upu moni ma le ola. E faamatala mai e lena fetalaiga le leai o se isi mea. Amene. Ah. Ua na o Iesu lava, o le auala tatou te o ai, o ia foi o le upu moni, ia, ma le ola. A le muamua Timoteo na muamua faitau le fuaiupu e 12 faamolemole ma le 13. A ua maua lau tusi, ia, tatou faitau faatasi i ai pe a ua maua, ia. Ou te faafetai atu foi ia Keriso Iesu lo tatou Alii, o le na faamalosia au, na ia manatu ua faamaoni au i lona tofia o au i lenei faiva, o au sa muai taufaifai ma faasauā ma faatautala, a ua alofagia au, auā na ou faia faapea i lou le iloa ma le lē talitonu. O tala ia a Paulo a tatou mafaufau i ai, e leai ma se tagata e ese mai i tagata ola uma. Amene. E oo foi iā tatou, sa tatou leaga foi. Amene. E na o oe lava ma le Atua, la e silafia e le Atua le mea na ou sau ai, ia ma au mea na fai. Ae faafetai i le valaau a le Atua, ua mafai ona faamagaloina uma a tatou amio sa i ai muamua. Amene. A. Ae ua faaaogaina i tatou e le Atua. Ou te fia talatalanoa la i se mataupu, ina ia tatou iloa ai, e le faapito le valaau a le Atua i se tagata. E le na o tamā, e le na o tinā, ae oo lava i talavou, ma tagata uma lava, e mafai ona valaauina e le Atua. Ae e faaautu faapea le manatu, e tuuina e le Atua le taitaiga i e faamaoni. Se isi faaupuga faapea, e taitaiina e le Atua tagata faamaoni. O le faamaoni, o uiga e tumu i le, pei o uiga foi ua tumu i le faamaoni. Amene. Ah, o uiga o le tagata, ae ua tumu i le faamaoni. O se tu, a faamatalaina le faamaoni, o se tulaga mautū, o se tulaga e le maliuliua, o se uiga e faasino i le Atua i totonu o le tele o vaega o le Tusi Paia, aemaise lava le tusi lea Salamo. Tele ia taga suesue, tele ia o tala a Tavita e fai agai i le Atua i lona faamaoni. E le gata ia Tavita, ae toatele foi isi tagata sa taitaiina e le Atua i le faamaoni o le Atua. E ala ona taitaiina e le Atua tatou i lona faamaoni, ina ia tatou galulue punouai, ae iloa ai e isi tagata le lelei o le Atua. Amene. Ah. E le faapea a tatou faamaoni na faapea lea ua aumai e tatou pe fao e tatou le lelei o le Atua. Leai, a e faamaoni, ua e faia se taulaga sili i le Atua. Auā o le viiga o le Atua, e le na o ni pese e tatou te pepese ai ma lagi i luma o le Atua, o le viiga foi lou olaga. Amene. Ah. Po o fea lava e te i ai, e te le tau fai atu i tagata o au o le tagata o le Atua, ae afai e te ola faamaoni, e iloa e tagata o oe o le tagata o le Atua. Na viia ai lea o le Atua. Pei ona ou tau fai atu, i le faamaoni ma lona faamatalaga, o se uiga ua tumau, o mau, mausali, po o a lava mea e fetaiai, e mau lava. Amene. A. E tumau le faamaoni o le tagata. A o se uiga na, e tupu pe maua mai le Atua, ina ua ofoina atu le ola o le tagata faatuatua i le Atua, faalagolago i le Atua, ma fiafia i le Atua. Amene. A. Aua foi o le Atua e taitaia tagata uma lava. O le faaautu la na faapea, e tuuina e le Atua le taitaiga i e faamaoni. E le faapitoa la se toatasi pe a e faafofoga lelei i le tatou tala i lenei taeao. I le tusi o Salamo, na Salamo e 36 fuaiupu e 5, a e tago foi na o faamau ai i lalo pe a i ai sau fasipepa, e te alu foi i le fale toe sue toe faitau i ai. Fai mai le Salamo na, Ieova e, o i le lagi lou alofa, ua oo lava i ao lou faamaoni. O le tuaiga faamaoni lena e manao ai le Atua ia tatou. Amene. A. E le o se faamaoni e apili mai luga i le, a le faamaoni e oo i le, e oo i ao. Toatele foi tagata i Tusi Paia sa latou ola faapena, faamaoni. I le Salamo e 89 fuaiupu muamua, faapea, o le alofa mai o Ieova, ou te pese ai lava e faavavau, ou te faailoa atu i lou gutu lou faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga. E i ai lava la le uiga o mea tatou te faia. A e pese i le Atua, o la e fai mai ia le tala a le fai Salamo lea, e faailoa atu i lou gutu lou faamaoni. Amene. Ah. Lelei o le Atua. Ae a tatou talanoa i le upu moni a le Atua, e te faalogo lava i lou tino, e te lagona lava le afio ai o le Atua faatasi ma tatou. Ina ia mamalu le Atua i o tatou olaga i so o se mea tatou te faia. Fuaiupu e 2 Salamo na, auā na ou faapea ane, e atinae le alofa e faavavau lava, o le lagi lava e te faatumauina ai lou faamaoni. E moomia la e tagata e le Atua le tagata faamaoni. Amene. Ah. O le mea moi ia, o le tele ia o mea tutupu ona o le le faamaoni o tagata. Na ona tautala tagata i latou folafolaga, ae le mafai ona faatino. O le mea lena e leaga e le faamaoni o latou olaga i luma o le Atua. Manatua o le Atua e silasila i tagata uma. E pei foi ona tatou iloa mea e tutupu. Fuaiupu e 5 o le Salamo lena, fai mai, Ieova e vivii le lagi i ou vavega, e viia foi lou faamaoni i le faapotopotoga a le au paia. E faasino la i faapotopotoga a tagata o e ua faapaiaina o latou olaga, ua faamagaloina o latou agasala e le Alii o Iesu, ua potopoto faatasi tusa o se aiga o le Atua. Amene. Ah. Ae vaai la i ai e fealofani tagata ma fiafia, mafua mai le faamaoni. Amene. Ah. Amen. O lou faamaoni, e le mafai ona e faia ai fua le tala i le isi tagata. E le faapea aumai e le Atua le faamaoni na e faitio ai le tala i le isi tagata. Aua e tele ia o mea faapena e tutupu. Tupu ai, po o ke faamatala atu ea lea mea pe leai. O le mea lea na ou fai atu faamatala atu pe leai. Sa e fai le toonai, faapena isi tagata. E le a le e a fai atu e omai toonai, a fai foi se aua na savali mai a sau e ai. A fai mai ia le sau foi ni ke o faapea nisi. Le e leai ni mea faapena i o tatou loto. Amene. Ah. Tusa o se mea te faia, e te fiafia i le Atua. Ma e le mafai ona le tauia le Atua au galuega, au galuega ma mea te faia mo ia. E mai ia le fuaiupu e 8, o le Salamo lava lena, Ieova e le Atua o au, o ai se malosi e tusa ma oe, Ioa e? O ai se malosi e tusa ma oe, Ioa e? O lou faamaoni foi e siosio ai ia te oe. A e faamaoni i tagata, a e faamaoni la e pei o le faamaoni o le Atua, e leoleoina oe e le faamaoni. Amene. Ah. E leai ma se faitioga, e leai ma se faasea, e leai ma ni mea e fai mai ni tala i le tagata o la e faamaoni. Amene. Ah. O le tagata foi faamaoni, e le pole fua po o a tala e fai mai. Aua o la e na te iloa na o le Atua lava na te silafia lona olaga. Faafetai i le Atua. O fiafia ua i ai tatou, pe tatou toeitiiti, ae a tatou faamaoni, na o tatou lava tagata e alofa i ai le Atua ma sao i le lagi, le ola e faavavau. Aua e i ai isi e malolosi latou upu, ae e ese le olaga la e ola i tua atu. Amene. Ah. Amen. Le Isaia na e 11, o lea e tau talanoa atu ai i le faamaoni. Fuaiupu e 5, e fai mai, e fai le amiotonu ma fusi o lona sulugatiti, e fai foi le faamaoni ma fusi o lona tino. O le faaalia mai la lena o uiga moni tumau o le tagata, e faaaliali mai e ala i lona tino lona faamaoni. Amene. Ah, tusa e pulupulu ai lona tino i le mea lena e tau o le faamaoni. E silisili ae ona onomea ma viia uiga faamaoni e taua ma tauleleia i le alofa ma le faalagolago ina i lo le alofa ma le faalagolago i tagata. Ae a faamaoni i luma o le Atua, o se mea manaia lena, e matua silisili lava i luma o le Atua. Lea la ko ia atu atu lau tala i ae sao foi. Fai salamo lea fai soo ai tagata fai mai e, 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 e silisili i le Atua le oti o ona tagata amiotua. Lona uiga e oti lava la e faamaoni i le Atua. Lea fai mai e silisili i le Atua le oti o tagata i le Assembly of God. Leai. O le lotu ia ua na o se label e mafai ona faapipii i fafo, a o le mea lea i totonu e taua, e vaai ai le Atua. O le tagata faamaoni, na te faatupuina le filemu, na te faatupuina le lelei. Amene. Hallelujah. Praise God. O le mea na e ala ai ona faamalosia foi i o tatou loto i lenei taeao, le taua ia o le ola faamaoni. Muamua Timoteo e 4 fuaiupu e 8, aua e titi le aoga o le, o le faamasani i la le tino, a o le amio atua, e aoga lea i mea uma lava. O lo o i ai le mea ua folafolaina mai i la le olaga nei atoa ma le atalii. Faamasani i le Atua. O le faamasani i le Atua nua e faamaoni i lou olaga e tuu i le Atua. Ae faamasani i le Atua e te filemu. Leai lava ma se mea e faapopoleina ai oe. Po o a lava i ou autafa, o le mea lena e ala ai na ou mafaufau soo i le tala lea a Iesu, ou te auina atu outou la sa fai i lona soo. E pei o mamoe i le vaoluko. Faafefeaga kuʻu mamoe o i le vaoluko. Leaga e faamaoni le Alii i lana tausiga. Amene. A. Ae faamaoni la i le Atua e puipui oe i le faamaoni. Aua foi e tasi lava le faamoemoe o mamoe nei, o le leo o le mamoe. Faafefeaga na tuu e o i le vaoluko, lona uiga, po o le a lava mea e tutupu, e le mafai lava ona afaina ai le tagata o la e ola ma savali ma le faamaoni i luma o le Atua. E fai le amiotonu ma fusi o lona sulugatiti, e fai foi le faamaoni ma fusi o lona tino. Faafetai i le Atua o lea ua le pau soo lau mata. Ah. La masai pau lea ua mau lelei. Tusa o le mea lena, o le faaalia mai lea o ona uiga moni tumau. O uiga e silisili ae ona onomea ma viia, taua ma tauleleia i le alofa ma le faalagolago i tagata. A e alofa ma e faalagolago i tagata, e le mafai ona tupu ai lou faamaoni. Amene. Ah, e le mafai. Tagata uma e tutusa, pau lava le lelei, o le tala lena na fai ai Iesu i tamaloa foi na momoe ae fai ia Iesu. Le ao a oe, se a se mea lelei ou te faia ou te maua ai le ola e faavavau? Na tuliloa Iesu le tala, le tali, i le amataga o le fesili. Fai mai Iesu, se a le mea e te taulelei mai ai ia te au? Leai lava ma se tagata e lelei. Amene. Ah. Faapea lea Iesu, e toatasi lava e lelei, na o le Atua. E toatasi lava e lelei, na o le Atua. O le Atua la, a tatou alolofa i le Atua, tatou faamaoni i le Atua, na o ia tatou te lelei ai. Fai mai ia le tala a tagata lea o Isaia, e fai le amiotonu ma fusi o lona sulugatiti, e fai foi le faamaoni ma fusi o lona tino. E ala ona fusi le tino i le faamaoni, leaga e tele mea e fetaiai ma le tagata i le olaga. Amene. Ah. Amen. E te iloa, e te le ila i tala. E i ai le isi tagata e vaivai ona tala a le isi foi tagata vaivai. Amene. Ah. Ae a malamalama le tagata i le Atua, e faamaoni lona olaga i le Atua, ona faaalia mai lea o uiga moni tumau ua tuu e le Atua i le tagata lena, e silisili ae ona onomea ma tauleleia. Amene. E viia ai le Atua. Praise God. Le a leai se faaletonu o lona faataunuuina o folafolaga a le Atua, faapea foi ma le faasalaga. E faataunuu uma e le Atua mea na, e faataunuu e le Atua ana folafolaga lelei uma. Amene. Ah. E faataunuu foi e le Atua le faasalaga i le tagata. O lana faamatau lena e tetee ai le agasala, ma ufiufi ai pe faalilo ai faamanuiaga e le tumau. Leaga e tuai lau suetaga faamau lalo tusi ia. Ia, faamalulu foi pe afai ua ou fai atu fua e tuai lau sue, e le iloa pe vave atu lau sue ia. Muamua Timoteo e 4 fuaiupu e 8, fai mai, aua e titi le aoga o le faamasani i la le tino, a o le amio atua, e aoga lea i mea uma lava, o lo o i ai le mea ua folafolaina mai i la le olaga nei, atoa ma le atali. Salamo e 8 fuaiupu e 4, oi Salamo e 8 4 fuaiupu 11. Aua o Ieova le Atua, o le la lava, o le la lava ia ma le talitā, e foaina mai e Ieova le alofa tunoa ma le manuia, e lē taofia e ia se mea lelei, i e ua sao lo latou savavali. E leai se mea lelei e taofia e le Atua, e faamaoni le Atua, e foai mai e le Atua mea lelei. E le o talanoa i ni pisupo, po o ni povi, po o a nisi mea, e talanoa i le olaga faaleagaga o le tagata. Ae faamaoni le Atua, e faatumuina oe e le Atua i uiga lelei. Amene. Ae a e fai foi e te iloa o la e te faamaoni i le Atua, taumafai lava e ave pea le faamaoni i le Atua. Amene. Ae aua ne i tatou talia se viiga e aumai e se isi ia tatou. Fai mai ia le tala na, o le ua savali i le amiotonu, ma tautala i upu tonu, o le ua inoino i le oloa e maua i le faasaua, ua liaina e ia ona lima ina ne i tago i se taui, ua pupuni e ia ona taliga ina ne i faalogo atu i pulega o fasiga, ua moe foi ona mata ina ne i vaai atu i le leaga. E te tago lava oe e puipui oe mai mea ia. Amene. O isi taimi e le i toe fai faapena o tatou tagata ua faaolaina. Ae fai atu ai foi. O le tele o isi taimi e te faalogo ai i le sau o tagata ia oe foi lele, muimui mai le isi tagata, fai mai le tala i le isi tagata. Amene. Ae a muimui le tagata ia oe, e te iloa lava la o le tagata muimui o le tagata leaga. Amene. Leaga e alofa le Atua i tagata uma. E le o galuega foi e tatou te faia faapea e faamanuia mai ai le Atua ia te i tatou le tino. O oe lava e ia oe le olaga faamaoni, e te alu ai i te faigaluega faamaoni. Amene. E maua ai mea e aumai e tausi ai le aiga ma e auauna ai i le Atua. E te le fia faalogo i ni tala leaga. E sao lava lau tala lea, a moni lou loto i le Atua, tusa lava po o lou uso po o ai se isi, e nofo i ou tafatafa ae faalogo atu leaga te faia se tala e le lelei i le isi tagata, e te le fia faalogo ai. E te le fia faalogo ai. Pupuni ou taliga. Amene. E te le fia tago atu e aumai se taui. E te le mafai ona e tago atu e aumai se taui pe afai e te iloa o le Atua la e fai i ai lou olaga faamaoni. Praise God. E te inoino le tagata faasaua. O le tagata faasaua, e le na o lima e taufetuli. O le gutu, amene, E faaleaga i le tagata faasaua le tagata. E te iloa e leai ma se mea e misi i le faafofoga a le Atua. Ae le mafai, o le mea lea e ala ai ona fau tatou e le Atua, ina ia matua faamalosia tatou, aua ne i sau se upu leaga i o tatou gutu. Amene. Amen. Na o upu lelei e aoga i mea e atiae ai. O le tala a Paulo ia Efeso. Praise God. O le tasi lena mea o le tagata faamaoni, e matau ai le Atua, pe leai lava ni tagata pe na o ia, e fiafia lava. Ua sa ou ola i Samoa, se aiga ese le lolotu o matua. E sasa matou i afiafi pe a le i ai le lotu. Ae oo loa i le fale, a faalogo la i ai i mea e sau, pe a otegia ta ita, a, te iloa e leai se isi o tatou e sao mai i na mea. A otegia nei ka faalogo atu le sau e sili ai. E ke iloa le mea na faapea ai isi tamaiti, a e sili lou alu ta te oti se nei ituaiga upu. O le matua malolosi o upu, e malosi atu loa le pulusila ma le pulutasi. Ae la sa tuua ma se lotu. Ona o le manatu i le tagata faapea, o la e i o le Atua i le lotu, alu loa i le fale, fai loa e leai se Atua o i ai. Amene. A o le tala a le Tusi Paia e i ai lava le Atua i mea uma. E tiga o tatou mata ma o tatou taliga. Aua e ke fiafia loa i tala na, amata loa na mogomogo mai mea Satani. Amene, a. Ke iloa ese le poto o Satani. E poto. A la ua fai atu e poto, ou te le iloa po o fea le aoga na aoga ai Satani. Ae sa faasese e Satani ia Atamu ma Eva i le amataga. Na o Satani lava lea na fai ia Eva ma Atamu. Pepelo le Atua. Leaga la ua silafia e le Atua te lua aai loa. Ia tasi lena mea, a na faamaoni lava Atamu ma Eva ma ua faapenei lava tatou pepesi fiafia. Amene. Tatou te ola ai lava faavavau i lenei lalolagi. I le Isaia 33 fuaiupu 16 na, e tautala agai i faamanuiaga faaleagaga o le tagata faamaoni. Tusa e fai mai le Isaia na, e mau lava ia i le mea maualuga, o olopapa o lona malu lea, e foaina ia te ia o ana meaai, e tumau pea ia te ia le vai. Ona le, a e kilokilo solo foi lele, e leai lava ma ni nei mea o siomia oe. Ae le fai mai le tala a le Tusi Paia, e mau o ia, e mau lava ia i le mea maualuga, o olopapa o lona malu lea, e foaina ia te ia o ana mea e ai, e tumau pea ia te ia le vai. E tele mea e foai fua i ai meaai, ae tumau lava le ola. Amene. Ah. E siomia e le Atua. Mea na e ese le manaia e taua ai le faatuatua, aua e o faatasi le faatuatua ma le alofa ma le faamaoni. Amene. Ah. Pe tau tilotilo solo lava e tatou te le vaai atu lava, ia o fea lea, o fea lea mea maualuga, o fea lea olopapa? O le upu a le Atua, o le mea maualuga lena, o le olopapa foi lena. E faamaoni le Atua i lana upu. Leaga le Tusi Paia, e faaleagaga uma. Amene. Ah. A tautala i le olopapa, na tatou alu e faapea, e taualaga fau se olo, sue mai ni papa e fau ai. Leai, o le faamaoni o le Atua. O le faamaoni e logoa i totonu o tatou loto, po o le loto o le tagata, tagata la e auauna i le Atua, o le faamaoni la, e lagona ai e le loto le ava, migao, mata'u, ma le fefe. E le o le fefe vale foi lele pei e fefe i le itu, ae mata'u lona loto. A oo la lagona na i totonu o le loto o le tagata, e faaalia ai i lana auaunaga faamaoni uiga faaaloalo, e aloaia ai le mamalu o le Atua. Amene. So sau lava tagata e sau, pe aua te, aua ne i tatou tilotilo fua i le isi tagata. Ae tatalo mo ia pe a e vaai atu lava e sau moe i. Amene. Ah. E le o i ai se isi o moe, e le o i ai ma se isi o moe o lau lava tala lea fai atu. Praise God. Muamua Korinito muamua fuaiupu e 9, e faamaoni le Atua, ua valaauina outou e ia, ina ia mafuta faatasi ma lona Alo o Iesu Keriso, lo tatou Alii. Ua valaauina o ia ina ia mafuta faatasi, lona uiga, fai mai, e le i faapea mai, ua valaauina e le Atua tatou, o le a tatou mafuta faatasi ma Iesu. O lea tatou te mafuta faatasi ma Iesu, o lou talia o Iesu, tusa e talia Iesu i le agaga. Ua ulufale le agaga o le Atua i totonu o lou agaga. E faamaoni le Atua ua valaauina outou e ia, ina ia mafuta faatasi ma lona Alo o Iesu Keriso lo tatou Alii. Lagolago i taimi o faaosoosoga ma mea e faapopoleina ai tatou. O le mea lena e lelei ai lou iloa, la e i ai Iesu. Amene. Ah. E lagolago ia te oe i le taimi e oo mai faaosoosoga, pe oo mai ai mea e faapopoleina ai oe. E mausali ai lou olaga i luma o le Atua, tatou uma lava. E le faapea o ou fai atu ni faamatalaga ae a au ia. Leai, e faapena foi lou olaga. Ou te tago lava au tuu au i le tulaga lea, o la ua i ai faatasi ma le Alii o Iesu. E amata i lalo nei. Faafetai i le Agaga Paia o le Atua na muamua lava ona aumaia lagona nei i lou loto. O le ola e faavavau e amata i lalo nei. O le ola toetu e amata i lalo nei. Aua ua tatanu faatasi i tatou ma Keriso i le papatisoga i lona maliu. E tu mai la tatou mai le vai na e papatiso ai, Tu mai o le tagata fou e le o toe oe a o Iesu. Amene. Ah. Lai totonu o tatou. Praise God. Aleluia. Mea na e te le fefe ai, te le fefe ai so se mea. Ua i ai le isi ituaiga tagata e matafefe e oo ai i le migoi o le pusi fefe ai lava. O la e foi e kagi lava le pusi ia ua fia maua se meaai e fai mai, e, na kagi, kagi mai le. E le faapena lou toalua. E, e le o se tagata fefe. O le tagata ua faatuatua. Leaga o le faamaoni e te lagona e aumaia, e lagona mai, e aumai lagona i totonu o lou loto, e mafai ai ona e ava migao ma e iloa ai la e te i ai faatasi ma le Atua. Ina ua aoaoina au i mataupu nei i le aoga i Samoa, o le fale o te moe ai, o le fale oo, e sosoo ma le tuaoi o le aiga, a le fale oo atu a oi fanua oti loa le isi aiga na e mo tuaoi. Ai na o au ake moe lou fale oo. Au pei a ua ou pule atoa ai i le mea na. Leai ma se fefe. Vai ai fefe, alu vaai le faata. Ai tilotilo le faata mai fai, e, le mea ke fefe ai o oe o le afifine o le Atua. Tusa la e talanoa oe ia oe. Le ai fai au faapea faamolemole au faamagalo au. Faapea tagata ai o ka valea. Ah. E leai o le ai te fai sao a. Le mea faapena ai. O le o le o le tagata o le ua e te iloa oe, a moni upu na i lou loto ma e talanoa i ai i lou ata la e te vaai i le faata. Ke ala atu a soli uma tiapolo ma aiku ma. Ae le o le mea foi lele na o le tautala ae ke na o gase o le maile e oso. Na oso lea o le maile ia lau alu le atou fefe a la foi ke oso e ke fefe foi le maile. Ia ku ia le ia mea. Fuaiupu e 10 o le o le muamua Korinito, le au uso e, ou te aioi atu ia te outou i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia tasi la outou upu uma lava, ina ne i ai ni maseiga ia te outou, a ia maopoopo lava i le loto e tasi ma le manatu e tasi. Te iloa o le tauga lea e tau ai tagata uma eseese ua omai i totonu o le aiga o le Atua, le auso. Auso e. O uso ma tuafafine. Amene. A. Amen. Praise God. A, e mafai foi ona faaoso mai sau fesili pe a Le auso e, ou te aioi atu ia te outou i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia tasi la outou upu uma lava, ina ne i ai ni maseiga ia te outou, a ia maopoopo lava i le loto e tasi ma le manatu e tasi. Tasi lea mea lea ou te faamanatu i le faiga o le tala, ou te aioi atu ia te outou. Ah. Ai lau faapea, hei, oi loko faakasi, i o ai la fia loko faakasi ai ngā mea. Ah. Le alu o te aioi atu ia te outou. Te iloa le tala foi lea na fai e Paulo, na o tautala Paulo i le tagata foi lea ua talia Iesu, fai mai, o le ua i ai Keriso le tagata fou, ua mavae mea tuai. Fai mai la le tala a Paulo, e pei se i ua aioi mai le Atua ia te i matou ia te outou. Amene. Ah. Lona uiga, e pei e aioi mai le Atua, e ave foi e taua le mea na i le mea lea e tasi e pei e aioi i le tagata. Amene. Ah. Ae aua le faitio i le tagata. Ua e o he pe feoloolo mea sina tagata ia kaika foi mea sa fai. Muamua Korinito 10 fuaiupu 13, ua le maua outou i se tofotofoga e ese i lo tagata, a ua faamaoni le Atua, o le na te le tuuina atu outou i le tofotofoga e sili i se mea ua outou lavatia, ae sauni foi faatasi ma le tofotofoga se mea e sao ai ina ia outou lava oono. Pau lea o le tusi o ke manao kou sue ifo i ai o tusi e faitau mai. Muamua Tanielu e 3, o le mau lea o ke tau avatu, e faaopoopo i le mea lea e tau faamalosi ai le mea lea. O le loto gatasi. Tanielu e 3 fuaiupu 15 18 faamolemole lava. Pe a o i ai lau tusi ia oe ia. Aua e. 15 e oo i le 18. Ia, ua e... A ua maua ia faitau faatasi le 15 o 18. Ia. Ua faapea mai le tupu, Nepukanesa e, e le aoga le matou tali atu ia te oe lenei mea. Afai o lea, ua mafai lo matou Atua, matou te auauna i ai, ona laveai mai ia te i matou ai le ogaumu e mua i le afi. Na te laveaiina mai lava i matou ai lau pule le tupu. Ae peitai, a le o lea, ia e silafia e oe le tupu e, matou te le auauna i ou Atua, o le Atua ala foi ua e faatuina, matou te le ifo i ai. Lelei, faafetai. Vae vaai la i le taua o le mea o le tutū faatasi ma le pipii faatasi o loto o tagata. Amene. A. Leaga lea e tautala i le Tulafono sa fai e Nepukanesa le tupua ma taumafai. O tagata ia sa faatafea agai i totonu o Papelonia. O tagata o sa Iuta, o tagata e latou te iloa le Atua. A lou fiafia i le taimi na ou tago ai faitau le fuaiupu lea ma ou tilotilo i ai, i le faamatalaga a tagata ia na tali ai. E le i faapea atu ia Nepukanesa ua lelei, la matou faalogologo lava i lilo le pu ma ta mai laau ngā maku faapaau. Leai, fai mai lau te le ifo. Tasi lava le loto o tagata uma. E le i faapea na e toalua na auai i le mea na ae toatasi na faatuiese. Leai, tasi lava. Amene. A. E faapena foi o tatou olaga, ia tasi lava tatou upu e tautino ai le malosi ma le mana o le Atua. E na fai la, e le i fai mai tama, matou te le ifo. Pe le sau foi le Atua e laveai matou, mau te le ifo lava i le tupua ngai te faia Nepukanesa. E i ai taimi e faaosoosoina ai tatou foi i mea a le lalolagi. Ia, ou te le fai atu na mea, na e te tau te iloa lava. E i ai mea, fai mai tala a Paulo, o mea sa aoga ia te au e le o toe aoga. Amene. Ah. O le tala a Paulo, e le gata e faatatau i ona agavaa, i ona credential, e faatatau i ai, ae faatatau foi i e sa latou faauo, tusa e le o ita i ai, a ua tago lava ia vavae ese mai ia, ia ina ia ona iloa le mamalu o le Alii o Keriso Iesu. E, ae te faitau ai le tusi na Filipi na e, a Korinito na e, e tau mai le mea lena, e iloa ai le tala lenei a Paulo. I le muamua Korinito e 9 fuaiupu e 18. Ona ua tatou iloa le manaia o le tala lena lea na faitau ai. Tutusa lelei loto o tagata sa fai ai le latou faaiuga lea. Tatou te le ifo, aua tatou te ifo. E le i ai lava ma se isi na oso mai faapea, leai la, o ia o ia olua ke alu ke ifo. Na ona ifo lava faapea, ai o la e ka ke ifo ai. Leai, e leai se ifo faakagaifo. Amene. Ah. Ua le maua e outou se tofotofoga e ese i lou tagata, a ua faamaoni le Atua, o le na te le tuuina atu outou i tofotofoga e sili i se mea ua outou lavatia, e saunia foi faatasi ma le tofotofoga se mea e sao ai, ina ia outou lavā o ono. Te iloa o le onosai, e sau ai le upu lea o ono. Fuaiupu 19 o le mataupu na muamua Korinito e 9 fuaiupu 19 ma le fuaiupu 18 ma 19, fuaiupu 19, auā e ui ina ou saoloto mai tagata uma, ua faapologaina au e au mo tagata uma, ina ia atili ai ona toatele ou te maua. O tatou e le tago e faapologa na ia a. Te iloa oe, o le tala lea e fai e le tamaloa lea i, faapologa e ia ia lava. Lona uiga ua le o toe faia e ia aga amio sa masani ai. Amene. A. Ina ia mafai ona tosina mai ai nisi tagata i totonu o le faaolataga. Amene. Aleluia. O mea uma na faia e Paulo, sa ia faia lava e faatatau i lona manatu. E i ai ona manatu e fuafua i ai mea na te faia. Faatatau i le fesuiaiga o lona olaga i le la mafutaga po o le fesootaiga ma le Alii Faaola o Iesu Keriso. Taimi na i ai Iesu i lona olaga, nofo ai ia ma fai faafuafua ia iā Iesu. Amene. Ah. Amen. Praise God. O le taitaiga la, e manaomia le olaga faamaoni. O le faamaoni e ofoina atu atoa. Auā o le faamaoni e tofotofoina i le tele o puapuaga, tele o faigata. Mea nga e ala ai ona le faamaoni isi tagata. Amene. Ah, vai atu e tele le faigata e le mafai ona. Ae o mea na e tofotofo ai le olaga o le tagata faamaoni. Tele o faigata, tele mea tiga, tele puapuaga. A o ina na uunaia ai e, na uunaia ai Paulo e le Agaga e ala i lona naunau e faia mea e, na o mea e finagalo i ai le Atua. Amene. Oh. E ke popole fua i le isi tagata. Ou te le o fai foi lele aua e ke popole i ai. Aua e ke popole fua i le faitio mai le gata iā oe. Amene. Oh. Amen. E, e, e ke le kaikai ma faiga e fai atu i le Atua pe a e tu i luma o le nofoa faamasino. Leai na ou lagona le moni o lau afio ae leaga o le toeaina lea leaga fai mai ana tala. Leai. Mea na e ala ai ona faamasino taitoatasi tatou. Praise God. Faamalamalama atu pea le agaga na mea. O mea uma la na faia e Paulo pe ona ou fai atu, e fuafua agai i lona la fesootaiga lea ma le, ma le Alii o Iesu. Ah, ua feliuaiga e le Alii o Iesu lona olaga. O ina foi e fua i ai mea la na te faia. Amen. O le na, tu, na uunaia ai la Paulo e ala i lona naunau e faia le finagalo o le Atua. Ma faaaoga na meaalofa mo le viiga o le Atua. Ah. E le faapea na lauga lauga a Paulo o laku i fafo talatalanoa i le ekalesia faapea, le a se tou faalogologo i le lauga a lau tama. Leai, e le faapena na fai. Leai, a aumai e le Atua le, le faauuga ma le meaalofa, ave e le Atua le viiga. Amene. E te le, lea na mavae atu a faamatalaga i luga atu, e te le manao e totogi mai oe le tagata i lau auaunaga. Amene. Ah. Te le talia se mea. E te le manao i le viiga mai tagata. O le viiga o le mea a le Atua. Praise God. O se mea alofa faapitoa ua tuuina atu e le Atua ia te oe. E mafai ai ona ou fai atu le tala lea, o e faagaioia mo se viiga o le Atua. Amene. Ah. Ae aua ne i e faagaioia ina ia viia ai oe e tagata. Mea lea ou te fiafia ai tele a, ma te uo lelei lava ma le tamaloa lea o Paulo. O le tagata e ese le manaia o lona olaga faamalosi. Ou te iloa e, e ta le taimi e le i oo tatou i le manatu muamua o le tatou mataupu. Filipi e 3 fuaiupu e 7, ae peitai, o mea uma sa aoga ia te au. O mea uma sa aoga ia te au. Ua ou manatu ua le aoga ia mea ona o Keriso. Fuaiupu e 8, o lenei foi, e moni lava, o lou manatu ua le aoga mea uma lava ona o le silisili ese o le poto i la Keriso Iesu lou Alii, ona o ia ua ou faaleaogaina mea uma, ma ou manatu o otaota lava ia mea. E le i faamalosia e se isi Paulo e faaleaoga, ona o ia. Amene. Ona o Keriso. Amene. Ua iloa e, e Paulo le finagalo o le Atua. Ua malamalama i le alofa o Keriso Iesu. O le amiotonu lea mai le Atua e ala i le faatuatua, tatou te faia ai mea uma lava. Ina ia ou iloa o ia ma le mana o lona toe tu mai, ma ia faatasi au i ona tiga, ona ua faatusa au ia te au i lona maliu. A e tigaina i lalo nei, faigofie lava ona e lagona le filemu pe a e fesootai i tiga o Keriso Iesu. Amene. Ah. Amen. Praise God. Na tuua e Paulo mea uma. Tuu lona aiga. E te iloa pe a e tago e faitau le, le Filipi le 3 ga e vaai lea i luga i fuaiupu i luga i le 4 agai i lalo pe a oo i le fale. O ana uo, o lona saolotoga, ina ia ona iloa Keriso ma le mana o lona toe tu mai, ma ia faatasia ma Keriso i ona tiga. Oka. Keriso na tu'i momomo e le E ofo. Na tuuimomomo e Ieova le Atua, o lona atama, ona o le taulaga na faia mo i tatou. I o tatou le se taimi se tamai mea matua le va onosai. Onosai seia oo i le afio mai o Iesu. Te iloa le tala lena e faamalosi ai Paulo ia Tesalonia, onosai seia oo i le afio mai o Iesu. Ke i ua e le onosai i se taimi, ae afio mai loa Iesu. Amene. Ah. Fai mai lea o le tagata lea o Paulo, a ua ia te au foi faatuatuaga i la le tino. Auā afai e manatu se tasi o ia te ia le faatuatuaga i le tino, e tele mea faapena ia te au. Na peletomiina i le po valu, o le aiga o Isaraelu, o le ituaiga o Peniamina, o le Eperu o sa Eperu, o la le Tulafono, o le Farisaio au. O lou maelegā na ou faasauā ai i le Ekalesia. O la le amiotonu foi i le Tulafono, e le i mata'u leagaina au. O le tagata sa matua tuu atoa lona malosi e galue ai ao lotu i le lotu a Iutaia. Amene. Ah. Amen. Sa na faia ma le leiloa. Sa faia ma le lē talitonu. E tuuina e le Atua le taitaiga i e faamaoni. O le autū lea, o manao e faamalamalama atu, e aofia uma iā tatou. E aofia uma iā tatou. Leaga a faaliliu le isi itu ia le mea lea, faapea lea, e taitaiina e le Atua i latou uma o e faamaoni. Avea i tatou se ekalesia, aua ne i o tatou mitamita pe a lelei ni mea tatou te faia. Ae onosai i mea uma lava e tiga. Avea i tatou se aiga e alolofa i le Atua. Amene. Ah. Tatou te galulue faatasi mo le viiga o le Atua. O le faamaoni la, e iloa i mea nei, e iloa le tagata faamaoni i uiga nei, e onosai, e auauna ma le alofa i isi uso a tagata, e onosai, e auauna ma le alofa i so o se tagata, ma mafaia foi e ia ona pulea lona lava tagata. Amene. Ah. Tagata na e tau tagata onosai. Tele lava ma isi amio i ai, ae ua lava lena e e avatu e. Ua aumai la Iesu ia i tatou uiga nei, ina ia mafai ona taiala ai le tatou, o tatou olaga, tatou te faaaogaina faatatau e taiala ai o tatou olaga i le galuega a le Atua ua valaauina ai tatou. E tutusa uma tagata, amene. Ah. E laina uma ai tagata. Sole, a mea e le kaikai a ko vaai o finau le la mafutaga. Aisea? Onosai, amene. Ah. Onosai uma tagata. Praise God. E la fai atu la le vaega muamua le a oo atu a au vaai atu anga e kou ke fiafia e faalogo ia e alualu ai a. Ah. Ae muamua, o le faamaoni i mea iti, o i mea ese, mea tagata ese. Faamaoni i mea tagata ese. Pe aumai se afiga o se tagata ese faapea faamolemole se i tuu atu ai i le aua ne i e tago i sasa pe feigi. Ah. Faamaoni. Te iloa so o se mea te faia la e fai i luma o le Atua. O le muamua lena, o le manatu muamua lena, faamaoni i mea a le tagata ese. O le vaega muamua lea na molimauina e Iesu i lana fetalaiga i le Luka na e 16, fuaiupu e 12, faapea, afai foi ua outou le faamaoni i mea a le tagata ese, o ai se na te tuu atu ia te outou a outou lava mea? Te iloa o mea a le tagata ese, a e faamaoni ai, e avea mo oe le mea na. Amene. Ah. Praise God. Ia faalautele atu e le agaga. Faamaoni e totogi le board. Faamaoni e totogi le fale. Amene. Ah. O au o lou kiga ia le mea lea ae ku mai se tagata i e sau e ua behind le mea la e totogi. Amene. Ah. E iloa lelei e si ou si au pele lea lou le fiafia ae sau se tusi faapena ke le sina behind la i ai le i totogi. Ka ke iloa lelei lo ka le faamaoni la i le faiga o lena mea. Fai mai Iesu, afai foi tou te le, ua outou le faamaoni i mea a le tagata ese, o ai se na te tuu atu ia te outou a outou lava mea? O le faamaoni i mea a le tagata ese, o le tatou faia lea ma tausia lelei ma le faamaoni e tusa o ni a tatou lava mea. Amene. Ah. O manino mai pe toe alu atu. A o malamalama a. O le tatou faia lelei o a tatou lava mea. Ke iloa e le o manatu o tagata, e oo ai i tagata fai mai ua talia Iesu, te alofa i le suafa o Iesu e ta'u i tagata faapena. Ae a faaaoga ni mea foi lele i mea a le Ekalesia, e uma lava faapea, te iloa, e le toe ia tatou mafaufauga foi, vai a Samoa, e tutū lava kalonge foi lele e kogi ai i totonu ia le lapisi, ae matuai pei o le loi le kolo a muli sikaleki, paepae solo i lalo, a, le faamaoni. Praise God. Tele taimi tatou te nonofo ai ma vaavaai ma faatalitali, pe i ai se avanoa e tofia ai tatou ma tuu ai i luga i se tulaga tofi maualuga tatou te auauna ai. O tagata e ese e fiafia e ae i luga ia nofo ai i luga. Amene. A. A oo loa i luga, na pei foi lea ua tilotilo mai i isi tagata i lalo ma ata i ai. Amene. A. Amen. Praise God. O le mea la, o le mea lea, a nofo ma faatalitali se mea faapena, lona uiga, o le a tele aso ma mea o taimi maumau. Ma alu le aoga, ona o ni lagona ma ni upu ma ni manatu faapena. Fia maualuga, fia sili, fia pule. Peitai o le tofiga e faia e le Agaga Paia o le Atua, tofiga i totonu o le galuega a le Atua. O le Agaga Paia na te faia, ma e tuuina i le Atua i e faamaoni. Aleluia. Amen. Ou te le o fai atu la o au faamaoni. Pau lava le mea o le galue. A o le tala lena a Paulo, fai mai ua manatu Iesu, o ia o le tagata faamaoni. O le valaauga lena na valaau ai, atonu o lo o e i ai i se taimi nei i se tulaga, o lo o e auauna ai i lalo o le vaavaaiga a se tasi tagata. Ia po o se tasi o e faigaluega ai, lou falefaigaluega, po o se faiaoga, ia po o au foi faifeau, ia po o ou foi matua, la e te i ai i lalo o le vaavaaiga. E manatu nisi o se tulaga e sili ona maualalo le pulea e le isi tagata. Amene. A. Leai, o fuafuaga uma lava a le Atua mo i tatou. E manatu nisi o se tulaga e maualalo, a o fuafuaga a le Atua mo i tatou, ina ia tatou iloa ai ona ola auauna faamaoni i lalo o le vaaiga a le isi tagata. Amene. A. Tamaiti, faamaoni i feau e fai atu ai matua e fai. Amene. A. E te iloa oe e ese le manaia, e viia le olaga o le tamaitiiti faapena, e vaai ai le tagata i lona olaga ma ana amio. Ae aua ne i o tatou popole, aua o le alafua lena ua aumai e le Atua iā tatou, e fua i ai mea tatou te faia. O le auauna faamaoni i lalo o le vaaiga a le isi tagata. Ia. Faamanuia le Atua i lou loto. Faaalu ai i le mea lea to be continue ah. E se isi taimi i luma. Ae, ia, faamanuia le Atua i lou loto. Faafetai i le Atua i ana fuafuaga i lo tatou ola. E ese le fiafia o le Atua i le tagata e ola faamaualalo, e tuuina atu lona ola i le Atua. O le tala a Paulo sa fai ia Timoteo, Timoteo, e sili le aoga o le amio Atua nai lo le naunau o le loto o le tagata i mea faaletino. Ae faafetai le Atua i lou faafofoga i le upu a le Atua, tatou faalogo, ia ma tago lava e te mafaufau atili ai, ia e iloa le faamaoni o le Atua i lou soifua. Ia e iloa foi po o tutusa le tuuina atu o lou ola i le Atua ma le alofa mai o le Atua iā oe. Amene. Ah. i aso taitasi o lo tatou ola, e tatau lava ona tatou iloa lena mea. Ma ia tatou iloa tatou uma lava i totonu o le Ekalesia, e tuu i ai e le Atua le taitaiga. Pei ona ou fai atu, o le isi vaega le pe a ou tago e feliuai, e taitaiina e le Atua tagata uma o e faamaoni. Aua e le fia taitaia e le Atua se tagata e le loto i mea a le Atua. Amene. Ah. O tatou uma, tama, tina, o uso ma tuafafine, a oo ona oo le upu a le Atua i o tatou loto ma tatou malamalama i le Atua, e tou te faalogo foi ma le usitai i le Atua, e tutusa uma mea tatou te faia, ma le loto faamaualalo e auauna ai i le Atua i mea uma. Ia alu lea ma tusi i lou loto le tuu i lou loto le manatu muamua lea e le i uma ona fai, na faamalamalama atu. Faamaoni i mea a le tagata ese. Faamaoni i mea a le tagata ese. Aleluia. Te iloa oe, o mea ia tatou te faia, tatou te galulue ai, e le o ni a tatou mea, o mea a le Atua. Le uiga na le tau fai atu ai se manatu. Faamaoni mea uma e aumai le Atua ia oe. Faafetai le Atua i lana tausiga. Faafetai i le poto. Faafetai i le toa la e aumai e le Atua i totonu. Faafetai ua e malamalama i le Atua. Faafetai mea uma. Ia ia te outou foi lea lava manatu sa ia Keriso Iesu, o ia sa uiga faatasi ma le Atua, e le i manatu ia o se mea faoa, ina ia tusa lava ia ma le Atua, a ua faamaulalo e ia ia te ia, ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. Na ia loa foi o ia ua tino mai i le tagata, ua faamaualalo e ia ia te ia, ua na anaana ua oo ina maliu, o le maliu lea i le satauro. O le fuafuaga a le Atua, o le auauna i isi, o le alafua lea mo i tatou, e avea ai tatou ma auauna lelei ma le faamaoni i mea ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou. Tatou te auauna atu ai ia te ia. O le faamaoni lea i mea esi. Amene. Ah. Amen. A pau foi se mea next door i totonu o lau fanua, kisa, alu koe ave ia, aua le togia i fafo i tua. Ke iloa ai ke le o faia lena mea, a lea o lau lava tala. Ah, e tau faamatala atu ai le mea lena. Ola alofa. Ola ia iloa le Atua i lou olaga. E malamalama lelei lava Paulo i le mea lea ou te talanoa ai. Leaga o le tagata sa valaauina e le Atua, o lona valaauga muamua lena, na valaau ai i le galuega faamisionare, o lona faamaoni. Fai mai Paulo, manatu ai Iesu ua faamaoni ia. Amene. Aleluia. Faamaoni, po o fea e te i ai pe e te oo i luga lau auaunaga po o fea, faamaoni, faamaualalo. O le tala lea na ou faitaua mulimuli atu nei tala a Paulo lea na fai ia Filipi, e faauiga e faatatau ia Iesu. E le i alu atu se isi faamaualalo Iesu, na tago lava Iesu ia tuu ia i lalo. Na faamaualalo a e ia ia, na anaana seia oo ina maliu, o le maliu i le satauro. Faamanuia le Atua i lou loto alofa Iesu e te oe. Aleluia. Praise God. Thank you, Lord. Se o mai a le faaili se i usu mai le pese lea. O nofonofo anapo ma pesepese ai lou agaga i le pese lenei. Ua e faalogo i le upu a le Atua, te le faatauanaua oe, ae faafetai i le Atua na ua e lagona. Nofonofo anapo ma usuusu i le pese lenei, lou agaga, faamanu atu ia Ieova. Tatou tulai faatasi. Te iloa lea i ai le agaga o le Atua faatasi ma tatou. O lea i ai i. Haleluia. Talanoa i ai lou agaga. Viia oe le Alo. Viia oe le Agaga Paia. Faamaoni ai lau pese. Faamaoni ai lau pese. Haleluia. E paia oe Ieova. Ia fai pesega. Ia fai pesega. Sii ai ou lima. Haleluia. Viia oe Ieova le Atua. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Le pese ai e fai pesega. Glory, hallelujah. Viia oe Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Pesega. E tumau, e tumau le mamalu o Ieova. Haleluia, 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 viia oe Tama. E tumau, e tumau, e tumau, e tumau le mamalu o Ieova. Haleluia, haleluia. E tumau, pese tasi ai e tumau. E tumau, le mamalu.